morning, good morning, jotono. Chwng tabok kaisa jaga thanglai nailai tongo, boro jaga o nirok nai tongdi. Bwsa tobodi hinwi ringjakmani ba kisa twlang naigrano twmano ma khlainai. Boro ma thangnai nirok nai tongdi. Lama haini bagwi o teibo bike bathak rwui si wngwi ma phailai sio. Tabok khe sok phailaiha Anganwadi school o. Omo khe ani tata khe chini parani asa. Chini se swkang sok pai tongmani. Rwchapjani se sokya. Nano phunuk rwdi. Lama ni obostha nai naibidi, lama haini bagwi lama o se bike bathorwi kaima phailai sio, bike tobolai manliya. Khe chwng tabok phirogwi se tonglaiha, nok thanglai tonglai philaiha chwng tabok. Lama ni obostha bo government rok bo swnai se rw phaibailiya, khangrai rok ta. Hwnkhe tabok khe bike kalai sinai chwng nok thanglaiyani bagwi. Satung bo kwbangma, sati rok bo twi phijak lailiya. Oro khe bike berajak, chwng tak thanglai sinai. Tabok haino hai bangwi lama o hinglai phijak wnglai philangkha, twmani hwnmale school ni twi phidi borok muthuwi akoi rokma si thubai paimale longjak se wng pailaiha, hwnkhe bo oro gandani doctor o no twlangwi phunuknai wngna tonglai oro thanglai phailaio tabok phunugwi doctor o phunugwi thang phailaimani haya hinwi. Chwng tini Udaipur o twlangnai hwnma se twlanglai manliya. Sal bo kisa thang kuklaha, hwnkhe ba watwi rok bo hwnkhe ba horo se sok phai phinai hwnkhe thang phai khe, hwnkhe ba bwsa lungmani, miya aphuru dipon se lungmani kisa haphio lungphio wng tongo. Tabok bono tini naima naigra sinai oro chabai nai haba. Khe haya hwnkhe khwna phaio ma twlang sinai. Ani bwsa kisa lungmani hangkuk laha, hwnkhe ba chwng Udaipur o doctor twlangni hwnmani twlang lailiya. Kisa le sa kwchang salaha ba. Khe tabuk khe mwnwi tongo, watwi rok phai tongo, naibidi. Nokha rok kiphilma. Kisa sak kwchang hwnkhe ba twlangliya. Ang tini je khlaimani no phunuk manliya, moso hulma rok, twma rok mixture khaina baijak. Hinkhe chwrai lungmani tini salsa lungliya phano kisa hai kosto rok wng tongo ta, hinkhe daiti manwi singmani bagwi mai to sung paijak, daiti paini bagwi ang tini bazar se liya, direct karai o rwi sung sinai norok bai. Mui rok sungbaiwi, mai rok sungbaiwi tak hinkhe bupha phaiya kho, ba dogano thangjak ba, hinkhe bo hai kisa kosto rwi tongo, lungmani bo aswk hamsaya kho hinkhe ba. Haphano omo ta bo bwsak kosto rok wngjak tongkha na, hinkhe ba oro se aina o se bono bandewi aro khe khaima tonglai phaio naidi. Aro khe bandelai ma tonglaio. Ang to mai okhuimani sini laha dipor o mai chajakya. Bupha phaikhe mairok chasinai hinwi tongmani se, bupha bo sok phailangliya se. Boni putla bwsarok bo lipstick rok phuljak, makeup rok khwlaijak. Hai rok si. O ani silai machine. Ani ri sumani machine use si khwlaijak liya dwglaha. Ta khwnani simi hinkhe ang use khwlai phi sinai omono. Hinkhe je kisa misa twmarok suroni muchuk bai suro phaibai di. Khe ang kisa ri rok khugui phunuknai. Hee, dola rok tongbai laha, doma rok kwswgwi naha di. Khwna bono poriskar khlai satung rok phwrai thok rok luwi use khlai phi sinai. Machine khe to kwtal. Ta khe bono muthwi rw sinai, bono muthu bai khe mairok chawi ang bo thunai. Daiti se thuliya, hai bangwi se hai rwnai ba tong sio, kosto wngjakmani bwsak sori chayani bagwi. Khe kisa bono muthwi rwnai ang. Ta khe ang mai cha sinai. Tongla khe ma khailang bo, bupha bo si cherliyo. Ako hai ta ekta rok kai tong hai khe bangla. Tongla kobong rok le khailang bo. Chujiri ma? Ano se rifre phai te kho. Papo thasri, nupha, hakra, mutri, toro, raha de. Noro se hai no phai lang kho, le, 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 le. Male thujak siya, bwsa dudro maro. Hor derta o bachaui se thuya khe hai wnglai ma tonglaio. Naibaidi gori time derta bajijak ma thuya. Bwsak rok kosto wngjakmani bagwi de thuliya sito. Hai ama bo bachajak, joto bachalaijak, boni mote khe se ma tonglaio. Tei thulangliya, muthumaliya tei se. Je palma khaini le hai se muthumaliya. Khe ba bachalai se, achuklai se, hai khe ma tonglaio. Khe good morning, haino hai jotono. Hinkhe horo rok bo ma thuya ba kisa cha fresh khe le bo cha nung nagra. Cha rok nung muchuk laha, mwktwrwi rok kisa phade fresh wngna he. Cha nung nagra no. Ami bo phuai kwchang jorao tongthokjagwi sati rok bai se thwnglai tonglai laha. Hinkhe next vlog o malai phisinai jotono hambai ani video nai tongmani bagwi. Hinkhe next vlog o haino hai teisa malai phisinai. Bye bye.